Bonjour tout le monde, سلام عليكم. J'espère que vous allez bien. إن شاء الله راكم كل بخير وعلى خير. Bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouche. Aujourd'hui, on va faire ensemble une recette asiatique. اليوم نديرو كيف كيف وصفة asiatique، كيفاش يقولوا asiatique؟ اسيوية، des nouilles chinoises. Donc نبداو بسم الله. عندنا على الواحد la recette les nouilles chinoises. Donc c'est du poulet، صدر الدجاج قطعته هكذا، نزيد تاع نجوز la maïzena، مغرفه تاع النشا، la fécule de maïs، du sel، الملح ندير شويه. En fait, c'est un plat sucré salé. اللي يحبوا sucré salé. Du poivre. الفلفل الامريكاني، فلفل اسود، ونزيد توم، de l'ail، تسكر تبطيرتها كاينه، les plats asiatiques تحبين بزاف تسكر. مغرفه كبيره زيت تا غنجاوت الماكله الزيت. سنات نتغنجاوين الماكله la sauce soja sucrée. سنات نتغنجاوين الماكله la sauce soja ونخلط. Je mélange tout ça. دوكا نخليه من الجهه تاع de côté et je continue la deuxième étape. تولد مغد une casserole d'eau chaude، امان سرك مغتن très très bien، ما سخون، ونحط les nouilles داخل لمده 5 دقائق. هاد تجغ les pâtes les nouilles داخل ومنيني pendant 5 دقائق، ونتسوي غير الغاز directement, mais juste comme ça. Et là, je prends une autre casserole, une casserole, une poêle, كيف كيف، علم شوية الزيت، نديرو شوية زيت ومغرفة سكر، une cuillère à soupe de sucre، تا نجاوب الماكلة نسكر. Et je laisse caraméliser. الجغ ما يقلد شوية كراميل، هادي فسيل السكر ني حتى يذوب السكر. ومن بعد نزيد ال poulet اللي خليتو اللي درتو mariner. هذا علق ال poulet واني علق mariné جيرت ال côté، اتعلق زاخل الزيتيه وثقليغ très très bien، نخليه يتقلى très très bien sur feu doux باش ما يتحرقش، ونخلط هكذا de temps en temps. دوكا هاو ال poulet تاعي تقلى très très bien. شوفوا la couleur بال caramel ولا sauce soja كيفاش خرجت la couleur. دوكا نحي ال poulet نخليه de côté. هاد كسر ال poulet يني اتجر dans une assiette de côté. ومن بعد la même casserole je mets des crevettes. و les crevettes ماشي obligé la recette هي تزمر ما تعلم juste le poulet، تقدروا ديروا غير ال poulet. انا درت عندي quelques crevettes في الدار وزدتهم مع هاد ال plat، sinon تقدروا ما ديروش، pas de problème، ça ne pose aucun problème ولا ما درتوش les crevettes، c'est facultatif. دوكا نقليهم très bien في la même sauce ومن بعد نحيهم تانيت. هاد كسر les crevettes هي نتعلق ال côté قسمه يتشربوا برك la sauce، c'est bon. Et دوكا dans la même casserole تاني تندير هادو les légumes. انا شريتهم هكذا، c'est un mélange asiatique، بصح تقدروا ديروا les légumes اللي حبيتو، بصح تقطعوهم en longueur، تقطعوهم رقاق و en longueur. وديروا la courgette، ديروا des carottes، الفلفل، الفلفل يجي très très bien مع هاد la recette. Des champignons، ديروا واش حبيتو comme légumes. علم des légumes تبغي من كي وياه غير داك spécial، c'est une boîte وغير داك coupé déjà وانا راه bien sûr، mais تزمر ما تعلم les légumes تبغي. N'oubliez surtout pas la carotte. La carotte. Donc, pour les épices, du poivre noir et du sel. Et c'est tout. و je l'ai fait sauter. ولا يخص شويه زيت، رنومه شويه، تقدروا ديروا تزيدوا شويه زيت. Je vais les sauter هكذا. هنايا les nouilles ينو، regardez، كسرت كامان صفارت كتسكسيوت normal. تنحيو الماء اللي كان فيهم وتخلطوهم مع les légumes، تخلطوهم هكذا avec deux fourchettes délicatement باش ما يتكسروش les nouilles. وزيدوا شويه la sauce soja من الفوق، 2 cuillères à soupe de sauce soja. نو مسنت نتغنجاوين la sauce soja ميلة تسعيم، sinon c'est pas grave. هذا ومن بعد رنو ما السفل ال poulet. ال poulet نيجر de côté et les crevettes. زيدو هذاك الدجاج اللي حطيناه de côté et les crevettes. Je mélange شويه هكذا. Je vais mélanger délicatement. Et voilà le résultat final. Regardez bien mon plat كيفاش خرج. زرمت تمشي دي فار ال plat ينو وتتفاعل la sauce bien sûr. Il est très très bon franchement. Rien à dire. ماشي ذا شكريت شكيرة، mais il était très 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 bon. Donc voilà, c'était ma recette d'aujourd'hui. J'espère que ça vous a plu. C'est juste pour vous donner une idée. Voilà، اللي مازال ما التحقش بالقناه نقول لكم العسلامة، مرحبا، bienvenue. واللي كاينين déjà هنا نقول لهم merci beaucoup pour votre soutien. À très vite إن شاء الله avec d'autres recettes sucrées, salées, modernes, traditionnelles. Prenez soin de vous. تحضر من سلام.